Grant, η Ελλάδα σαν Στέφανο Μαρτέμωσον, εσύ θα τα στέλνω τώρα. Είναι εκεί, για να μας αγεύω από τον πολιτισκό διεθνώς έπνευ σαν τίμα, ο διεθνώς έπνευ καρνάς μόνο, ναι. Og kannski helsta ástæða þess að ég með þetta erindi hér svo að ég hef undanfarin ár að kenna svolítið upp í háskóla og nota þar algenga kennslubækur og þar er meðal annars fjallað Evrópusambandið og evruna og ég nota það efni svona sem grunn í þessar umræðu og þessar glæru byggja dálfið af því og það eru líka ýmislegt sem ég voru að týna til úr blöðum og fjölmiðlum undanfarið en það er svona grunnurinn sem að ég miða við og þessum er ég nú hér grunna það er ég verið spannandi aðeins með Samfylkingunni og það var að borga fulltrú ennþá og svo er þetta sko aðalstarfið að vera í Seðlabankanum til þetta ritstjóri og samstarfa við blaðamenn og fleiri í sambandi með upplýsingamál, en það er ekki þessna sem ég er hér, sko. Þetta er, sko, Seðlabankinn er hérna átti svona í viðkvæmu ástandi í þjóðmálum, þannig að við erum ekkert að flagga því neitt allt og mikið. Og það sé sjálfur sér allt í lagi. Ég ætla ekki að fara mikið ofan í tölur eða því. Það eru til í skýrslum og það er þetta skoða í töflum sem finnast í skýrslum sem það er gefn út. Það er þetta að reyna að fara svona yfir megin drættina í þessari umræðu. Megin raukin með og móti því að taka upp evru og byrja þessu efnahags- og myntbandalagi eins og það heitir í dag. Mér langar aðeins svona bara gamni að því maður verið að fyrta í tölvunum og hérna að byrja hérna á smá lægi sem að var mjög vinsælt og var enda hérna í sigurlag í Evrópusöngvakeppni 1990 þegar að Evrópa var öll að stilla sig inn á það að taka upp reyna samvinnu, hvort sem var á hennu pólitíska sviði eða hinnu hérna efnaðarslega og þá söng þessi ítalski sem við talaði hann heitir Toto Cutugno og þetta nú eins svona með hljum reynda lagið sínist mér en hann söng þetta lag sem heitir NCM 1992 hluta vegna eða sama 1992 en Maastricht samningurinn, þó að hann hafi sko tekið gildi 93 að þá var hann hætti samþykkt 92 og ég held að lægi vísa einhvern veginn til þeirra umræði sem að þá væri í gangi sem það með mætti að fara sameinast. Ég nefni þetta hérna því ég ætla að nefna svolítið annað í lokin sem sagt spurningin er svo sko hvort að Evrópa sé ennþá að sameinast eða hvort að sé eitthvað annað einkennislag sem að ætti að hérna vera hér til umræði heldur er sko saman eða United Europe þetta er nú bara svona til gamans gert til að hafa eitthvað annað heldur en texta og tölur en þess að dönda leiti og svona aðeins til að gera þetta markvísera þá vil ég skrifa hérna texta sem ég ætla að flytja svona vestur nefnda leiti sem að undirbúningur að stoppa nefnaðars og myndbandalars Evrópustofu sem hæst þá eru ýmsar rannsóknir framkvæmdar um kosti og leiðir í efnahags- og peningamálum, hagfræði greiningar gerðar og skýrslu skrifaðar meðal annars hér á landi, en Seðlabankinn hann gaf út svokallað EMU-skýrslu árið 1997. Og á þennum tíma, þarna fyrir 10-15 árum, þá virtust mjög margir á því að sameiginlega mynt og myntbandalag væri hagstætt fyrir flest stærstu Evrópulönd. Og jafnvel meira hluti breskra hagfræðinga var á því þá að evran gæti hentað Bretum betur en pundi. En nú hins vegar, rúmlega áratug síðar, þá virðist umræðan um ágæti evrunar í álfunni vera minn. Þetta móti þá er umræðan fremur á þá lund að framtíð evrunar sé óviss. Ýmis rök sem áður voru sett fram standast illa sögulega skoðum, pundið hefur ekki verið Bretum til trafala, það verði ekki dregið úr fjárfestingum og peningastefna þar virðist ekki hafa skilað minni árangri en hjá Evrópska Seðlabankanum.
SEB, Seðlabanka Evrópu. Nú umræðan evruna skýtur þá kollinum við og við og síðustu vikur og mánuði er endar aukinn þróttur í þessar umræðu en þá var þann veg sem sagt að ýmsir efast að evran og myntbandalagið muni standast í núverandi mynd. Með að lefa samt að ræta er ástæða til þess að taka, sem ástæða er til að taka mark á, gæti sjónarmið að allra því að evran og myntsamstarfið þurfi að breytast meira eða minna og allt er þess að það hljóti að líða undir lok á öru langt um Það eru markaðsúrvar á borði George Soros sem að átti þátti að koma fundin út úr Evrópusambandinu, út úr Evrópusamstarfinu sem gefa sig í þessa umræðu. Auk ýmissa stórra nafna í hagfræði á borði Martin Feldstein, Oliver Blanchett og fleiri. Nú, upphafi er ágætt að huga á lengra er haldið. Þá er ágætt að huga á þeim Evrópusambandslöndum sem eru sem sagt í Evrópusambandinu, lönd sem eru í Evrópusambandinu en hafa ekki enn. Og stefna heldur ekki endilega í myndsastan. Nýverið þá sagðist fleiri myndi hagfræðinga í Danmörku sá ég í blaði vera þeirra skoðan að það var ekki ástæða fyrir Dani til að taka upp evru. Jafnvel þó forsætisráðherra þar í landi vilji eða hafa verið að tala um það að Dani ætti að fara að kjósa aftur upptöku evru á næstu ár. Og í Svíþjóð sem í Evrópusambandinu en hafa sænska krónu þá þessi umræða vart fyrir hendi nema hjá einu flokki, fólkpartíð og svipaða sögum virðist að segja um Bretland. Og hvers vegna vilja menn þá hér á landi taka upp evrum jafnvel þótt að við séum ekki í Evrópusambandinu og erum við hagkerfi sem er miklu frábrugðnara Evrópumeðaltalinu en þeir þrjú sem hér voru nefnd. Ég held að skýringar á þessu hljóta að vera að leita í því að formælendur þessara hugmynda hér á landi er lítið fram hjá mikilvægum þáttum sem skipta máli í þessu sambandi. Og ég ætla hér að reyna að gera tilraun til þess að bæta úr þessu. Nú, áðurinn er engrar haldið er líklega rétt að nefna helstu kosti sem geta fyllt myntbandalaginu. Við verðum nú líka að taka niður af því og gefa okkur alveg á fullu og fullur alveg reynir þá umræðu. Ekki bara ræða gallana, en líka kostið. Sem fyrsti augljósi kosturinn er sá að það svæði sem býr við sama gjaldmiðl, hann losnar við innbyrðisgengisveiflur, það ekki sé talað um innbyrðisgengiskreppur og þá óvissu sem þeim getur fyllt. En fyrir vikið er líklegra að fyrirtæki sé viljið til að fjárfyrsta á viðkomandi svæði. Gengisveiflurnar og óvissan í viðskiptum fyrir utan svæðið eru vissulega til staðar en þeim stærri hluti viðskipta sem á sér stað innan svæðisins því meiri hagur verður að sameiginlegri mynd. Í Belgíu, Írlandi, Lúxemborg og Hollandi hafa þessi viðskipti verið mikil, þessi viðskipti innan svæðisins, en fremur lítið til dæmis í Grikklandi. Og Ísland verist vera þarna einhverstaðar viðsvæðis. Það er þó ekki bara vegna minni gengisveifluna sem þetta skiptir máli, heldur eignir vegna þess að skiptakostnaðar á einum gjaldmiðli í annan minnkar. Vissulega er sá kostnaðar að hluta til tekjur fjármálastofnana í viðkomandi landi, en hluti kostnaðarins er þó það sem kalla má allra tap, að gjaldir í skiptin geta dregið úr heildar ábata samfélagsins. Nú rannsóknir benda til að þessi skiptakostnaður getur verið á bilinu 0,1–0,9% af landsframleiðslu, en þá líklega vel undir 0,5%. Og að því ég myndist á Daninu hérna áðan að þá tók ég eftir því að einn hagfræðingur sem talaðar við þar hann sagði að þessi kostnaður hann skipti raun og veru hverfandi máli, hann var ekki atriði sem við þyrftum að þeir þyrfti að vera spá í. Nú, en á móti þessu þarf að meta þann hag, eða þann kost sem hagkerfi eins og það íslenska, jafnvel gríska, hefða af því að gengigjaldmiðl, segir að hefur af því að gengigjaldmiðl skiptir aðlagast breytingum í stöðu og þróun einstaklega þátta og sem viðskipta við útlönd að hagvexti, atvinnu og svo framvegis. Og til læra gengi getur haft í för með sér kostnað fyrir suma, þá eykur það heildar ábata alls hagkerfisins, meðan annars í formi aukina eða í formi aukina útflutningstekna og jafnvel að sem magn útflutnings, það getur aukist, við verðum að sjá að það er aukist starfsemi í kringum ferðamannaleiðina núna vegna þess að gengið hefur fallið og svo framvegis og við skiljum við getur þetta líka aukið útflutningamagn til ekki fara.